La pluie, hein. Le vent, ce vieux compagnon de l'apocalypse, souffle doucement sur Echo Creek, emportant avec lui des échos lointains et presque irréels d'un monde qui, autrefois, semblait solide et immuable, mais qui, aujourd'hui, n'est plus qu'un souvenir flou, presque comique dans sa tragédie. Caravane, immobile comme une statue mais bien vivante, infiniment vivante malgré tout le chaos ambiant, reste là, les mains crispées sur le rebord de la caisse, observant avec un mélange de fascination et de lassitude les rues désertes remplies de voitures abandonnées sous la pluie. Et les ombres, ces silhouettes ambulantes et parfois grotesques qui se déplacent au loin, comme si elles jouaient à un jeu dont elles ignoraient totalement les règles. Un soupir, lourd et théâtral, s'échappe de ses lèvres, empli de fatigue et de solitude, de souvenirs qui se bousculent et d'absurdités de son quotidien au sein de cette étrange poésie qui naît de la fin d'un monde. Chaque goutte de pluie qui s'écrase au sol semble raconter une histoire perdue, un fragment de rêve oublié ou une tranche de vie qu'on aurait cru éternelle, mais qui, maintenant, se dissout dans l'air humide et gris. Elle ferme les yeux un instant, laissant le silence l'envelopper comme un manteau trop grand mais étrangement réconfortant, laissant ses pensées vagabonder entre ce qui fut, ce qui est et ce qui reste à venir, entre le poids de la survie et l'infime éclat de beauté de ce domaine en ruine. Puis, avec une lenteur presque solennelle, elle se redresse, consciente que chaque pas ainsi que chaque souffle compte dans ce tableau étrange qu'est devenue cette ville, et qu'elle, Caravane, est à la fois spectatrice et actrice de cette extraordinaire pièce qui se joue sans répétition dans ce décor qui change à chaque instant.